Sope denga si ibenaken kebaktin, mari kita ertoto. Bapa si ni Surga, si dem keleng ate man anak-anakNa. I bas pagi-pagi wari enda pe Bapa, isehken kami keriahen ukur kami, emkap bas sendah irayaken kami perayaan ulang tahun Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih i GBKP. Si seh umurna si pe-57ken, Tuhan. I bas wari enda, ate kami nehken pengataken bujur kami. Ibenaken kami perayaan ulang tahun kami enda. Ibenaken i bas kebaktin ucapan syukur. Pasu-pasu persikapen si enggo ibahan kami, Bapa. Wari pe wari si mehulilah bereken man kami, Bapa. Gelah perayaan enda banci erdalan alu mehuli, janah termulia gelarNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami man pendeta kami, Pendeta Rosemary Beru Perangin-angin selaku liturgis, pasu-pasu persikapenna i bas mimpin kebaktin enda. Bage pe pendeta kami, Pendeta Mestika Ginting, si nehken kataNdu i bas pagi-pagi wari enda. Enda pe ipasu-pasuNdu kerina persikapen si enggo isikapkenna, Bapa. Gelah banci ibegiken kami kataNdu, janah ipakeken kami i bas kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas pelayanan i Panti Asuhan Gelora Kasih enda. Kerina acara isehken kami dari awal sampai akhir i bas pengarak-ngarakNdu arah KesahNdu si Badia. Bage pe kerina panitia si enggo latih nikapken acara enda tetap ipasu-pasuNdu. Kerina si muat bagin, protokol, pemusik, song leader, ras si debanna pe tetap ipasu-pasuNdu, Bapa. Gelah acara enda dem kemulian i bas gelarNdu saja. Enda pertoton kami, Bapa, isehken kami pertoton enda i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Penolong kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Terpujilah Tuhan Dibata si mada gereja. Malem kal ateta sebab enggo itemanina Panti Asuhen Gelora Kasih seh ku umurna 57ken enda. Kebaktin enda ngingetken kita kerna perkuah ate Dibata si enggo naruhken Panti Asuhen Gelora Kasih seh ku umur si pe-57ken enda. Tentuna si enda kerina erkiteken penaruhken Dibata. Lit pengarapenta maka pelayanen Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih ku lebe enda reh ulina, reh dewasana sebagai keluarga, jadi nande ras bapa, turang dingen senina man kerina jelma i babo doni enda. HUT si pe-57ken enda ngingetken kita e me sada keluarga. We are family forever and ever. La lit kesirangenta erkiteken Dibata mpersadaken kita. Si bengketi dage kebaktin enda, sepesikap ukurta, pusuh ras ukurta guna mpermuliaken gelar Tuhan Dibata. Mari radu ras kita kerina tedis, sebab barisen prosesi akan memasuki tempat ini. Radu ras kita kerina muji Tuhan, siendeken Kitab Ende-endenta 361, 68, siendeken ayat 1 ras 2. Dibata Bapa si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdiate ras engkelengi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam guna jadi keluarga nandangi temanndu manusia. Perkuah ate ras dame si rehna i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia sangken kalak si la tek man Jesus Kristus. 1 Timotius 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 350, Kelengi Kebenaren. Jenari kari ersikap-sikap vokal grup pegawai pengasuh Pak GK. Kundul kam kerina. Mari siterusken kebaktinta, bengket kita ku bas pujin kerna perbahanen Dibata. Siogeken secara responsoria. Rendelah guna Dibata, pujilah gelarNa. Ia kap Tuhan, pesikap dalan man baNa, si jadiken embun man keretana. Tuhan kap gelarNa, ersuraklah i adep-adepenNa. Dibata si ringan i bas inganNa si badia, Ia Bapa kalak melumang dingen engkawali diberu balu-balu. IbereNa ingan man kalak si kelungunen, kalak tutupen ibereNa kebebasen dingen keriahen. Tapi kalak si ngelawan Tuhan la banci lang tading i bas taneh pengiring. Erpalasken Kata Dibata enda, mari kasih puji Tuhan, Kitab Ende-endenta 372. Bengket kita ku bas pengakun kinilangasupen manusia nggeluh bagi sura-sura Dibata, enda pe siogeken secara responsoria, lit kari bagin keluarga Gelora Kasih, enda siogeken i bas paksana sibenaken. Ola kam rutang man ise pe, sikatan rutang sikeleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sebab pedah ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate. Kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda. E me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage, alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup nehken kekelengen sapih-sapih kami, megati denga kami la siergan dingen la patuh sada ras si debanna. Langa kami ngasup ndalanken pedahNdu alu payo. Perbeben si mekatep nderpa kegeluhen kami, erbansa kami lupa guna ngataken bujur ban bandu, dingen nampati teman kami manusia. Tetap ngataken bujur i bas kerina paksa, em si ngena ate Dibata i bas geluhta. O Tuhan, mesunah kal ngatakenca, ndalankenca bagi si metahat. Kututusi perdahin, ulihna la bagi ukur, si lit e pe la bias man baginken. Turiken man isi jabu, la erkedungen, turiken man teman, bas ia pe dem perbeben. Uga dage ningku ngataken bujur dingen nampati temanku manusia? Payo lit kerina perbebenta. Tapi labo itadingken Dibata tupung lit perbebenta si mberat. Tuhan e setia, kekelengenNa labo pernah ngadi. Nai nari ateNa keleng, genduari pe seh kedungen doni enda, kekelengenNa la erkeri-kerin. O Tuhan, sampati min kami, gelah ngasup ngataken bujur man bandu, bage pe nampati teman kami manusia i bas kerina paksa. Itandai Dibata kita ras kerina kinilangasupenta. Sipindo dage gegeh man baNa arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 462. ras kita kerina tedis. Sialoken kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina. Aku kap Tuhan, Aku kap Dibata si dem alu lias ate ras perkuah ate. Aku la suka merawa, janah Kucidahken keleng ateKu si mbelin ras kesetianKu si tetap. Aku kap Tuhan Dibatandu, si ncikep tanndu si kemuhen. Janah Kukataken man bandu, ula kam mbiar. Aku nampati kam, tapi kam tetaplah ndalanken kebenaren si rehna i bas Dibata nari, si enggo iajarken man bandu dingen enggo tuhu-tuhu kam tek. Itehndu kap ise nai si ngajari kam, janah ingetndu pe maka kitik-kitikndu nari enggo itehndu kerna Pustaka Si Badia, si ngasup mereken kepentaren man bandu, e me si mabai kam ku keselamaten arah kinitekenndu man Kristus Jesus. Tupung kita tedis denga, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta 249. Kerina, sepaksana kita bengket i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, pengogenta Masmur 128 ayat 1 seh 6, enda iogeken kami secara tunggal, bagenda Kata Tuhan. Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih sangap nggeluh mehuli sikerajangenNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mberai idahndu kesangapen Jerusalem, kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sikerajangen Israel. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna ipenangkih kami man baNdu, o Tuhan Dibata kami. Malem kel ate kami, 57 tahun pelayanen Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih banci berlangsung labo ban beluh kami. E maka i bas kami ngataken bujur, perayan enda isehken kami jadi kemulian man gelarNdu. Dingen tole ate kami nandai sura-suraNdu erpalasken kataNdu, Tuhan. Ngerana Kam, kami enggo sikap ngaloken kataNdu i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah ras selamat ulang tahun man Pak Gelora Kasih. La kidah megang. Man kerina kita keluarga besar Pak Gelora Kasih. Selamat ulang tahun. Ope denga kita ngoge kata Dibata, gelah kari ula lemas kal kita, kuakap la cukup mulut kita, tapi tangan kita juga harus bergerak. Janah enda pakeken kami guna nurgat kam, ise kari madat matana minter turgat kami. Adi kataken kami kari selamat ulang tahun man banta, iajuk kami kita merespon dengan bertepuk tangan. Tapi tepuk tangannya ada nadanya loh. Ya. Ikut-ikutndu kami cuba dulu ya. Yuk. Oke ya. Tiga kali, tiga kali round. Tuh. Dua. Oke, ya. Sicek lebe. Selamat ulang tahun, Pak Gelora Kasih. Good. Mantap. Ya. Sioge dua bagin kata Dibata. Si pertama, rikutken rujuken temanta, 1 Petrus 1 ayat 22, erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Si peduaken, Johanes pasal 15 ayat 4 ras ayat 5, "Tetaplah min kam i bas Aku, janah Aku pe tetap i bas kam. Dahan labo ngasup erbuah, adi la kin ersada dahan e ras batangna. Bage me pe kam, adi la kin kam ersada ras Aku, labo kam erbuah. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sabap adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. Seh i jenda pengogen Kata Dibata man banta. Selamat ulang tahun, Pak Gelora Kasih. Good job. Ya. Sendah sirayaken ulang tahun radu ras kerina warga GBKP dengan live streaming. Kerina kalak akan nonton subuk secara live, bage pe kari nonton videona kenca enggo dung enda. E maka, meriah kal ukurta, ada kebanggaan tersendiri i bas perayaan ulang tahunta sendah. Terlebih kami Moderamen GBKP sangat bangga dengan progres pengembangan Pak Gelora Kasih wari enda. Siidah ras-ras, i jah i je enggo melala pengembangan subuk secara fasilitas, bage pe dalam hal pendidikan dan pengasuhan. Enda pe kerina bekas Tuhan erdahin kap. Jenari i bas perayaan temanta sendah isikapken tema man banta, "We are family forever and ever." Enda bahasa Manggris. Sipegendek alu bahasanta, kita keluarga sedekah-dekahna, selamanya. Aku, kam, kita kerina keluarga si la lit kesirangenta. Pak Gelora Kasih, radu ras kerina jemaat GBKP. Wari enda kerina terwakili oleh si hadir i jenda. Kita kerina warga keluarga si labo lit kesirangenna sada ras si debanna. Janah Kata Dibata sendah nampati kita, adi kita kin anggota keluarga si labo lit kesirangenna sada ras si debanna, kata pemindon Dibata man banta, e maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukurndu. Sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukurndu. Penungkunen si sederhana, sikeleng-kelengen itu adalah buah dari persekutuan iman. Pak Gelora Kasih adalah salah satu wujud dari buah persekutuan orang beriman. Ngkelengi anak-anakta si man kelengen. Saja pemindonna enda, sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukurndu. Kata alu bulat ukurndu ngatakenca bahwa labo ngkelengi ecek-ecek. Labo sandiwara, labo tipu-tipu. Rang adi artis jumpa ia ras fansna, senyum kang ia ngalo-ngalo fansna. Saja adi perdiatekenndu, sudut matanya, garis matanya ini nggak ikut ringut. Itu tandanya senyum ecek-ecek, gitu. Cuba senyum kam lebe kerina. Cek cuba teman-teman sebelahndu, ecek-ecek ntah lang senyumna. Ya. Kalak si ngkelengi alu bulat ukur, lepas, gak ada batasan. Adi lit kue bas tan temanta e, pang kita nangkapsa. Ntah, coba-coba bayangkan kalau kita tidak punya hubungan yang dekat, hubungan emosional dengan beliau, apakah kita berani ya? Lepas. Dan yang paling utama, alu bulat ukur itu mainannya di hati, bukan di akal. Itu sebabnya tidak ada tipu-tipu di dalam. La lit udang di balik bakwan. Di balik bakwan kah? Ya. Semua dilakukan itu dengan maksud yang baik. Bukan hanya saat kita meriah atau dengan sukacita. Merawa pe nande enda man bandu kerina, anakku. Sura-surana gelah mehuli kal kam, misalna. Pernah nge merawa nande enda? Lang? Da kam pe erbua, la aku pe erbih kuidah. Ya, tapi merawa pe ia erkiteken keleng atena man banta. Itulah keleng ate si ikataken Kata Dibata sendah alu bulat ukur. Ya, pertanyaan nandai. Gampang nggak berbuah? Dalam arti memiliki kasih yang sempurna, kasih yang keleng ate si bulat ukur enda. Gampang tah lang? Susah ntah gampang? Kok nggak ada yang jawab ya? Gampang atau susah? Susah atau gampang? Gampang atau susah? Ih, siapa pe ban la lit si jawabsa? Nggak apa-apa. Yang aku mau bilang, tidak susah. Sangat gampang. Kai buktina? Kitab Johanes menolong kita untuk mengenal bahwa tidak susah menjadi orang mengasihi dengan sepenuh hati. Labo mesunah menjadi orang yang berbuah itu. Yesus bilang, nyanyi dulu deh supaya jangan ngantuk anak Pak Gelora Kasih. Masih ingat lagu Yesus pokok dan kitalah carangnya? Tahu? Ayo berdiri semuanya, bikin gerakannya. Ya. Yesus pokok. Yesus pokok. Mana nadanya? Oke, stop dulu ya, Bang. Oke, kari kam yang mengikuti ya. Kami buat dulu gerakannya. Yesus pokok dan kitalah carangnya. Tiga, dua, satu, yuk. Yesus pokok dan kitalah carangnya. Tinggallah di dalam. Mana suaranya? Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan apa? Berbuah. Stop dulu, Bang. Pastilah kau akan. Kerina kita dengan cepat, Bang. Temponya cepatkan saja. Lagi, lagi, lagi. Yo. Agak kuat aja suaranya, Bang. Yesus pokok dan kita carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus Yesus pokok dan tinggallah caranya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan tinggallah caranya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Oke, cukup. Karena kita bukan sedang bernyanyi, sedang khotbah ini. Duduk. Ya, pesannya yang penting ini. Enggak susah untuk menjadi berbuah. Syaratnya sada ngenca. Selama carang ini masih melekat pada batangnya, maka pohon itu pasti, carang itu pasti berbuah. Di Pak Gelora Kasih ada pohon pisang, kan? Ada nggak? Ya. Apakah perlu kam ajari pisang itu, "Hei pisang, berbuah kalian ya"? Perlu nggak? Tidak ya. Pohon apa lagi yang ada, Pendeta, sekarang? Manggis. Perlukah kita perintahkan manggis itu, "Hai manggis, berbuah kau"? Perlu nggak? Tidak, dia akan berbuah sendiri selama carangnya, dahannya itu melekat pada batangnya. Semua kita tahu karena kita sudah belajar yang SD, SMP, SMA, dan sampai sarjana sarjono pun tahu. Kalau batang itu akan mendapatkan makanan dari akarnya. Lalu akar ini akan membawa sari makanan dan membawanya ke daun. Daun ada proses pembakaran yang kita sebut fotosintesis. Lalu sari makanan yang sudah dimasak akan dibawa ke dahan, lalu disimpan di dalam buah. Makanya kalau dikasih gula, pupuknya zat gula, maka buahnya akan manis, misalnya. Yang pasti, selama dahan itu masih melekat di dalam batangnya, tidak ada yang perlu ngajarin. Pasti berbuah. Yesus mengingatkan kita, nggak susah berbuah. Cukup kita ada di dalam Tuhan dan Tuhan ada di dalam kita. Maka kita akan menjadi orang yang berbuah. Selamat ulang tahun, Pak Gelora Kasih. Bage kin ndai. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya, karena ini bukan ujian, nggak ada nilainya. Ya, mari kuulangi ya. Selamat ulang tahun, Pak Gelora Kasih. Good job. Oke. Pertanyaan penting bagi kita, apakah hari ini kita sudah berbuah? Dalam konteks keluarga Pak Gelora Kasih yang selamanya kita adalah anggota keluarga, apakah kita sudah berbuah? Indikatornya apa? Apakah kasih yang kita lakukan, yang kita berikan sebagai anak, sebagai nande, sebagai bapa, sudah bulat ukur? Ini bukanlah pekerjaan gampang sebagai manusia. Adi sipake gegehta, aku labo mela naksikenca man bandu. Nandengku, ia guru ilmu mendidik. Ia la pas kal tehna prinsip-prinsip mendidik. E maka, adi e nin oratna kami orang yang terdidik dong. Aku lampas belajar psikologi. Kalau memang bisa itu diandalkan, kuakap aku enggo survive dalam segala hubungan interaksiku, interpersonal, bage pe ras umum. Tapi kenyataannya, aku toh selalu merasa aku gagal kok. A ndai ateku kukataken, justru Z tangkap kalak. Dohna dari A sampai Z noge. Kam labo bage lang. Kerina si atendu katakenndu bage mis tangkap kalak. Aku mon-mon ras Nora pe bage, enggo merawa ia. Kataku, "Uga maka kam enggo merawa nande Ribu," ningku bana. Enggo bage, "Oh, akapndu ndai enggo kueteh me," ningku. Ibu-ibu milik perbegin akapna enggo siangka kal ukurna, e maka merawa ia bi. Bukankah itu sebuah kegagalan? Meski Anda sudah tahu, sebab kita manusia enda terbatas. Ya. Mungkin aku mewakili sedikit pikiran atau perasaannya pengurus Pak Gelora Kasih dan direkturnya, karena aku juga pernah ada di sini walaupun masih 3 bulan kemarin. Ya, enggo me kuakap sipala-palai kal ari, sipekeri kal ukurta. Buktina belakangen enda psikolog pe enggo silibatken langsung, supaya anak-anak ini bisa semuanya kita kawal. Kita sudah buat tes bakat kemampuan mereka dengan maksud kita akan buat one person, one program. Satu orang itu punya program satu untuk pengembangan dirinya. Tapi kai si nimaksudken kita belum kelihatan hasilnya. Aku bilang belum karena bukan tidak, berbeda itu ya. Belum. Enda banci jadi erbahanca turah ka ukurta ilat pe. Enggo latih kal kuakap. Enggo pekeri kal kerina, meling jine aku. Macam. Jadi direktur banci ka turah ka ukurna. Anakku kal si kupupus lanai di ateku, kalak enda kerina enggo keri kal waktuku, pikirenku, perasaanku man bana. Tapi bage pe la kabo lit hasilna. Barangkali itulah bukti bahwa kita manusia. Dengan akal la gampang ngelakuken. Tapi kalau ada di dalam Tuhan dan Tuhan ada di dalam kita, ini semua menjadi baik adanya. Di ulang tahun ke-57 enda, aku hanya mau mengingatkan kita lewat firman Tuhan. Berilah tempat bagi Tuhan bekerja di dalam pelayanan kita ini, dengan kita tetap bersatu dengan Tuhan saja. Biar Tuhan yang bekerja lewat apa yang Ia mau lakukan ke dalam hidup kita. Mungkin secara pribadi, aku berdasarkan pengalamanku juga sebagai pendeta tugas khusus 10 tahun seperti ini di panti juga, aku hanya akhirnya punya kesimpulan begini, nake. Apa yang aku bayangkan hari ini, bukan ini yang dikerjakan Tuhan. Yang lain yang dikerjakan Tuhan. Kuakap mbarenda adi bage kari jadi bage, kepeken labo bage. Yang pasti Tuhan mengerjakan lebih dari apa yang aku pikirkan. Lebih asa si ngasup aku notokenca, ngukurkenca, Tuhan ngaturken lebih baik lagi pelayanan kita ini. E maka kesimpulan akhirku akhirnya satu. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Memang anak sekolah minggu banci saja ngelabo ukurkenna kai si belaskenna ngendekenca ndai. Tapi kalau sebagai jemaat dewasa, akhirnya kita tahu. Banci kap sicek. Kerina kita pandita si jenda. Pernah nge nai siukurken jadi bagenda kita gundari, nak, eh? Enggak ya. Kita hanya memberi diri kita untuk Tuhan bentuk, untuk Tuhan pakai sebagaimana yang Tuhan mau. Selesai. Kam gia kerina perpulungen Tuhan. Ini banyak di sini teman-teman dari unit diakonia, Alpha Omega, Yakes, PPOS, dan beberapa teman yang lain. Pernah nge ukurkenndu bagenda kita genduari enggo jadi ban Tuhan? Kam perpulungen kerina. Pernah nge bayangkenndu bagenda kita pagi? Ukurkenndu nai jadi bagenda kita genduari? Aku pernah pelayanan i Pontianak, jadi kusungkun perpulungen ah. Pernah nge nai bayangken kena, kena pagi tading Pontianak enda sanga kena nguda denga, ningku. Nina bagenda ngaloisa, "Pengala kami kal pe la lit ku jenda nai, pandita," nina. Pengala pe la lit. Nggak pernah kita bayangkan, tapi beginilah Tuhan menjadikan kita hari ini. E maka, biarkan Tuhan bekerja. Beri tempat bagi Tuhan bekerja untuk segala pelayanan kita. Nggak waktunya lagi kita mengandalkan akal gegehta kerina. Maka lagu si ndai si pasari. Selamat ulang tahun, Pak Gelora Kasih. Kita ulang, ye. Tiga, yap. Sambil nyanyi. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Adi enggo sambil rende enggo kita sambar tepuk tangan. Bicara bereken drum man bandu ngeradu kerna pek-pekndu e. Bok, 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 bok. Ayo kita latihan dulu. Sekarang yang bertepuk tangan anak Pak Gelora Kasih kerina. Yang bernyanyi kita semuanya. Oke, siap? Mulai. Tiga, dua, satu, yo! Timai lebe nak e. Ia lebe ertepuk. Ya, ulang nakku. Satu, dua, tiga, yap. Suka-sukamu Tuhan. Oke, ganti. Mereka yang bernyanyi, kita yang bertepuk. Oke? Yap, tiga. Oh, nggak usah dulu pakai musik, Bang. Biar musiknya tepuk tangan aja. Tiga, yo. Nggak pas masuknya, tunggu dulu. Nanti sama-sama kita masuknya, ya. Ayo, tiga, dua, satu, yo. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Oke, semua sambil bertepuk dan bernyanyi. Tiga, dua, ya. Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Bahasa Karo. Ate-atendu Tuhan. Ate-atendu Tuhan. Oke. Kita kayaknya bermain rendena, tapi tangkap isinya. Perayaan 57 tahun Pak Gelora Kasih mengingatkan kita untuk tinggal di dalam Dia dan Dia akan tinggal di dalam kita. Hanya satu caranya, beri hati kita. Beri tempat bagi Tuhan di hati kita, di pelayanan kita. E maka aku si meriah kel ukurku i Pak Gelora Kasih enda, medak pagi-pagi lit kebaktin, nandangi tunduh pe lit kebaktin. Ini kan memberi tempat bagi Tuhan bekerja ini. Dan ada kebiasaan berdoa katawari pe. La ngenca muat man, muat berkat sekolah pe nande enggo peberkat anak-anak dengan toto. E gia me bage nge. Ula kari ngarang-ngarang aku. Ya. Kita pe kerina perpulungen Tuhan. Ayo kita dukung Pak Gelora Kasih. Pertama-tama dengan dukungan doa dari kita. Gelah Tuhan tuhu-tuhu erdahin membangun pelayanan ini dengan baik. Periode enda, kerina pelayanan, unit pelayanan diakonia sedang dalam masa transisi menurutku. Karena ada kesadaran kita, kita nggak puas dengan begini-begini saja pelayanan ini. Jangan bilang Pak Gelora Kasih kerjanya hanya mengasuh dan menyekolahkan anak-anak. Jangan bilang begitu. Gelora Kasih harus menjadi tempat orang belajar bagaimana mengasuh anak-anak yang, sorry, sentabi. Dalam bahasa orang psikologi bilang abnormal. Di luar sana banyak kali keluarga-keluarga yang punya anak produk broken home. Pak Gelora Kasih harus menjadi tempat mereka belajar bagaimana mengelola anak-anak yang begini. Itulah sebabnya Pak Gelora Kasih mengembangkan dirinya lewat fasilitasnya, lewat program-programnya, sehingga mereka butuh dana yang banyak pula. Kalau di Facebook, ada orang yang bilang, "Kenapa anak-anak nggak disekolahkan? Kenapa anak-anak dieksploitasi dan sebagainya?" Mereka salah dalam menilai itu. Adi suruh kalak enda anak-anak e erdahin ku juma, bukan dalam rangka eksploitasi, nande bapa. Karena anak-anak ini juga harus disiapkan untuk menjadi orang yang mandiri. Labo hanya ia pendeta saja, adina labo pernah ia ku juma, labo termasukina jiwa perjuma-juma, e maka banci kari sanga PJJ, merawa-rawa saja nca ia lalap. Enggo kakena melaun reh PJJ, seh PJJ pe munduk kuduk saja kakena jenda nina. Adi pendeta si bage perlu babai ku juma, suruh ngembak. Gelah tehna gua nanamna ngembak. Seh maka, labo jungut-jungutna adi lit idahna kalak munduk-unduk, tapi ia akan selalu berusaha bagaimana membuat orang yang munduk-unduk ini menjadi riang. Enggo adi labes gereja pe kita tawa, janari kak ndu kita tawa ya. Adi bas PJJ pe lanai sakak meriah, i ja nari sakak meriah. Ini kan paradigma baru yang dibangun oleh gereja kita untuk memperlengkapi pendeta. E maka kalak vikarista kerina dimagangkan di unit-unit enda. Gelah jumpa pe pagi ia bage bas perpulungen ah, anak-anak broken home, ia kalah gia banci nampati, la kabo bulina ka, oke. Jumpa ia anak Alfa Omega darat ah. Tapi ia banci menolong anak ini, bukan justru dia Karena kadang-kadang sakit kali menjadi korban, apa, korban yang begini. Nah, kayak bayangkan, adi lit kalak pentang, ia pentang e pe enggo jadi penderitaan terbesar kal man bana. Reh ka jelma e, "Oh, pentang, pentang, pentang," naka je lalap. Bukankah ini sebuah kenyataan, sudah jatuh ditimpa tangga, terus apa lagi? Disiram cat, karat biang kas kal nari, bage. Tapi sering sekali kita nggak sadar kita melakukan itu. Coba bayangkan, pengurus, direktur, dan semua pegawai hari ini sedang berjuang bagaimana membuat Pak Gelora Kasih lebih besar. Tapi dengan gampangnya kita berkata, melihat kekurangan-kekurangan mereka. Misalnya, bukankah ini sama dengan ngataken pentang man kalak pentang? Misalna. Jadi, kekelengen Tuhan, di hari ulang tahun kita ini, mari kita memberi tempat bagi Tuhan bekerja di dalam pelayanan kita ini. Enggo terbukti labo tergegehi kita nake. Enggo terbukti bahwa tidak ada orang yang paling layak di semua tempat. Mungkin di tempat A kita bagus, bagi kita pandita kalah. Bas runggun si jah merena mantap, bas runggun enda la mantap, engkai maka bage? Itu bukti bahwa kita tidak sempurna. Nobody perfect. Karena itu, dengan kita ada di dalam Tuhan, kita akan menjadi lebih baik. Biarkan Tuhan bekerja dalam pelayanan kita. Selamat ulang tahun, Pak Gelora Kasih. Sambil nyanyi dong. Suka-sukamu, Tuhan. Bahasa Karo dengan lebih keras. Ate-atendu Tuhan. Ate-atendu Tuhan. Ate-atendu Tuhan. Ate-atendu Tuhan. Ya, tetap semangat man bandu kerina. Pengasuh, guru, terlebih man bandu nande, direktur, dan juga pengurus yang tetap semangat dan bersatu hati berjuang. Kami bangga dengan kinerjandu sampai hari ini. Tuhan berkati setiap pelayanan kita. Tetap semangat anak-anakku, Pak Gelora Kasih. Tuhan berkati kita lebih dari apa yang bisa kita pikirkan dan doakan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo teh kami sura-surandu man kami, tapi mahan bana kami nandai diri kami si megati mengandalken ukur kami, pikiren kami, perasaan kami. Seh maka maun-maun lanai lit ingan Tuhan erdahin i bas diri kami. E kepe erbahanca maka turah rusur rasa kecewa kami. Bahkan banci kami stres ngalaken kerina keadaan enda. Turah jungut-jungut kami, bahkan perubaten kami pe. Ula Kam ertaktak kerna kekurangen kami, Tuhan, tapi pelimbarui kami kerina, gelah kami banci erbuah alu tetap ersada ras Tuhan. Ku bas tan keleng atendu endesken kami, geluh kami, pelayanen kami enda. Tuhan makeken kami, Tuhan perlengkapi kami i bas Kristus Yesus. Amin. Mari tedis kita kerina, siayuken sura-sura Tuhan erpalasken katana man banta enda, alu kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tebuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka, isehken sada ende-enden pujin arah anak-anak Pak Gelora Kasih alu judul pujian Tupung Tayang. Mari, anak-anakku. Ayo, Kak. Kamu bisa. Ke atas, kan? Iya. Nikmat. Kurang depan, kurang depan, Abang. Iya, si bere tepuk tangan si meriah untuk ende-enden pujin si isehken anakta enda. Terima kasih anak-anak kami, teman-teman dari Pak Gelora Kasih, untuk pujian yang sudah disampaikan. Seh paksana kita nehken persembahen dingen Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, erpalasken Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-senina, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu, selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, siendeken ende-endenta, "Ise kin kami enda, o Bapa?" Mari radu ras kita kerina ertoto i bas pertoton syafaat. Idahi kami Kam i bas paksa enda, Tuhan, nehken syafaat kami, lako ngataken bujur i bas kerina kiniulin si iaturken Tuhan i bas kegeluhen kami, terlebih i bas pelayanen kami i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih, seh ku usia 57 tahun enda. Malem kel ate kami ngidah menikmati uga ulina Kam, Tuhan. I bas kerina pengalamen ras kerina pergumulen pelayanen enda. E maka, i bas sisa waktu si ibereken Kam denga man kami, iendesken kami pelayanen enda ku bas tan keleng atendu saja. Keberlangsungenna, progres kemajunna, bage pe i bas ngatasi erbage-bage tantangen si niadapina. Arapen kami, Tuhan, tetap negu kerina si ipakendu jadi alatndu guna pelayanen enda. Adu tanndu si kemuhen. Guna si e iendesken kami kerina anak-anak kami. Subuk si paksa enda ras kami jenda. Bage pe si enggo berjuang darat i bas perkuliahenna. Ikut pe itotoken kami kerina alumni si enggo nadingken ingan enda dingen berusaha sendiri i bas keluargana. Mari Tuhan, hadir Kam i bas kegeluhenna kerina. Pasu-pasu ia, Tuhan. Kam si mereken kesadaren man anak kami si sekolah denga, si kuliah denga. Gelah ietehna ia sangana mpersiapken dirina, isampati gerejandu jadi perkakasndu pagi, ntah kai gia profesi si ibereken Kam pagi man bana. Pasu-pasu Kam kerina keluargana, i ja pe kerina ringan. Ertoto kami nandangi kerina staf, pengasuh, guru. Tuhan, Kam jine ndube si erdilo man bana. Kam jine si petetap ukurna pe, seh maka malem atena ngelai Tuhan alu ngelai anak-anak i bas ingan enda. Toto kami i bas ulang tahun kami enda nari. Jujurken man bana pasu-pasundu, i bas dampar kesehatenna, i bas dampar rejekina. Adi lit ka ia si langa dat teman geluh pe, Tuhan nampati ia, mereken teman geluhna si tuhu-tuhu banci nambahi gegehna ngelai Tuhan. Adi lit ia enggo erjabu langa dat pupus pe, Tuhan si mereken keriahen man bana alu jujurken anak ipupus, reh malemna atena. Si enggo erjabu, pasu-pasu jabuna. Pasu-pasu anak-anakna pe kerina, Tuhan, i bas kerina persekolahen, perkuliahenna, pertumbuhenna. Pasu-pasu, Tuhan, direktur kami, pendeta tugas khusus gerejandu. Ula pengadi, ula pediatndu ia ngadi rukur, uga ia membangun pelayanan enda secara spiritualitas, secara pembangunan fisik bage pe si debanna. Tambahi Kam kerelanna mereken diri guna ipakendu bagi si ngena atendu. Tambahi Kam kepentarenna, cukupken kerina kebutuhenna ras anak jabuna, Tuhan. Pasu-pasu pe pengurus kami si enggo mereken dirina ipakendu pekena-kena pelayanan enda. Jujurken man bana pasu-pasundu, Tuhan. I bas dampar kesehaten, Angkatken kerina kuasa pinakit si lit i bas ia pe. Tambahi gegeh kepentarenna. Pasu-pasu pe kerina orang tua, anak-anak, kempu-kempuna, gelah kerina e banci mendukung semangatna guna melayani Tuhan i bas ingan enda. Pedauh kam ukur serap-serap di antara ia. Persadaken ia i bas keleng atendu si tuhu-tuhu, gelah ia banci jadi usihen man kerina kami engkelengi sada ras si debanna. Pasu-pasu Tuhan kerina kalak si mendukung pelayanan enda. Ramen GBKP, perpulungen Tuhan, terlebih BPMK Sibolangit, Runggun Sibolangit, radu ras perpulungen kerina. Tuhan mereken keriahen man bana, guna engkelengi Tuhan alu engkelengi pelayanan enda. Tek kal kami pelayanan enda lit guna nambahi kiniteken kerina perpulungenndu, maka lit kepeken kalak si harus man bana kami ncidahken keleng atendu si enggo iberekenndu man kami. Totoken kami secara khusus anak-anak Tuhan si paksana ndalani ujian. Tuhan, sampati ia, gelah ergegeh pentar ia ndalani ujian seh ndatken ulih si mehuli pe. Toto kami, gelah kerina pendukung pelayanan enda, donatur-donatur kami, ras kerina si ikuit Tuhan pusuhna muat bagin. Tambahi kesejahteranna, Tuhan. Dame sejahtera jadi sikerajangenna. Sabap rikutken katandu, mpekenakenna anak si melumang, e kap ibadah sejati. Lebihen asa pertoton ende-enden si isehken kami man bandu. Bage me Tuhan, perayan kami wari enda, iendesken kami jadi kemulian enda ku bas gelarNdu. Jadi semangat si mbaru man kami guna melayani lebih sungguh i bas ndalani sisa waktu si ibereken Kam denga man kami kerina. Radu ras persembahen kami iendesken kami ku Kam. Tek kami ialokenndu toto kami enda. I bas Yesus kami erpengendes. Amin. Mari kekelengen Tuhan radu ras kita kerina tedis sisehken perpadanenta man Dibata. Silakoken alu responsoria ras respon perpulungen kari alu ngendeken ende-endenta suplemen 375. I bas persadanta ras Kristus, kita kerina si tek irakut jadi sada keluarga, seh rasa lalap. I ja Dibata ringan alu kesahNa. Uga nge ninta. Lias ate Dibata ras kesetianNa tetap nemani kita i bas kerina paksa. E maka isuruh Dibata kita gelah tetap ngasup ngataken bujur man baNa dingen nampati temanta manusia. Uga nge ninta. Sipeteguhi tole perpadanenta alu kita ngendeken ende-endenta, teman si sada perukur si ndarami senang i je. Radu ras kita kerina ertoto bagi niajarken Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, nintalah sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas Kata Dibata, maka ngasup kam dalanken tanggung jawabndu, guna mperdiateken kade-kade bage pe keluarganta. Perulihenndu e me nggeluh dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami, Bapa, kebaktin perayaan hari ulang tahun Pak Gelora Kasih enda enggo banci erdalan alu mehuli. Kam si masu-masu Pendeta kami si enggo nehken kataNdu, Bapa, gelah i bas wari-wari si reh, i bas ndahiken pelayanen si enggo iampeken man bana, banci ersertana, janah termulia gelarNdu. Pasu-pasu keluarga Nora ras anak-anak, tetap ia juah-juah ras sehat-sehat kerinana. Bage pe pendeta kami, Pendeta Rosemary Beru Pinem si enggo maba liturgi bas kebaktin, tetap ipasu-pasuNdu ia. Keluarga, Nora ras anak-anak pe tetap sehat-sehat ras mejuah-juah. Bujur Bapa, ilanjutken kami acara perayaan hari ulang tahun Pak Gelora Kasih si 57-ken enda, Bapa. Kam tetap si nemani kami i bas perayaan enda, Bapa. Segelah kami pe kerina tetap ernalem man baNdu, tetap ermeriah ukur erkiteken keleng ateNdu nandangi kami anak-anak, terlebih man anak-anak kami si bas panti asuhen Gelora Kasih enda. Iserahken kami tetap acara enda man baNdu, Bapa. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.